Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Xezna ne. Gundê Xezna rojavayî bajarê Dirbêsî nêzî 22 kîlometre dikeve li ser riya Serêkaniyê. Başûrê gundê wan gundê Cûxayê, rojhilatê gundê wan gundê Şwêrxeyê, bakurê wan topraxa Birêhmiyê dikeve û rojavayê wan jî gundê Kesrayê. Ji xwe niha em li nava gund in. Em ê bipirsin li vî gundî kê ev gund ava kirî, ev gund ji aliyê kê hatiye avakirin. Hûn jî bi me re bimînin û me bişopînin. Belê ji xwe hînê gera me li nava gundê Xezna em digerin li cem min apekî me jî heyî ka em wî destpêkê nas bikin. Merhaba. Ahlan ser min. Evê te bixêr. Şahîn. Şahîn Hacı Elî. Apê Şahîn tu çawa yî? Sax be. Sihet çawa yî? Rind e. Baş e. Baş. Belê apê Şahîn em dixwazin ek tişt li gund li ser gundê Xezna ji te nas bikin. Kirim. Gundê Xezna hûn ji ewil dil virin, hûn kengî hatin vir, bavê we hat vir, kalikê we hat vir. Bavê me hat vir. Berê sed sal. Erd bor vekir. Belê. Erd bor bû, ev gund bû. Gund mşekel bû. Ereb, Kurd, Begaran, yani giş milletin. Yani em bêjin gundê Xezna Kurd jî tê hen û Ereb jî. Kurdin em sê çar mal in. Mala xalê me mêrê vê pîrê bû. Û birayê zarê birî min û waz û zarê ku. Hûn ji ewil de hûn li vir çê bûn? A ê me li vir çê bû. Li Xezna çê. A Xezna çê. Bavê we ji te goş ku hat? Bavê me ji Mûşê hat. Mûşê. A gundê me navê Adbor. Em ji bera Bilikan, eşîra Bilikan. Belê. Axê û daka bavê min emrê 6 sal bû. Vana ehlê gund jî berê zor bû. Gundê wan eslê gundê wan Mêrdîn navî Mixaşnî bû. Berê deştê bû. Hevdû wexta şer çênebû bi hevdûr îctîma bûne. Û wexta daketin bi hevdûr daketin. Bayê min zewicî, birê min ê mezin mir. Rabû ciya me anî, ew jî ji merva me yî. Axê hatin nivî erd girtin, bor bû. Li xezna. Xezna bû. Û em giş tev hebin û elhamdulillah tev hevî tune bû û giş me bi dûr edayîşin û Bi tija wek destpêka mesela te bîr bir li gundê Xezna. Tu bû destê te dar girt, we çi kar te karê te çi bû, we çi Karê me pez. Koçer bû. Cot bû. Mighaş cotê deba bû. Mighaş efwan dewar bû. Belê. Axê û qantir rabû. Traktor bû. Te xwe te cot kir yanî? Na, ê me neka mighaş cot min cot nekir. Birê min mezin bû bavî min cot dikir. Ê te cot dît? A min cot dît. Paleyî televîzyon? Paleyî a desta bû. Dehs bû. Dehsê bû. A. Piştî wê jî we ev cot meselen der derbas û merhele we çi kir ya pez we? Pez, pez me xwedî dikir û ziraat di 84an me bîr kola. Em ziraata pembo, baxçe, wan û em çê dikirin û felah dikirin û karê xwe dikirin. Em bêjin xezna niha bi giştî çend mal tê heyî di gundê xezna? Walla teqrîben dora 60 65 mal heye. 65 mal. Ha. Topraxa wê çi xwest em bêjin topraxa erdê wê xezna giş. Erd berê 4000 dorim. Belê. Ana 2000 dorim. Ji para me 600 dorim, para bavê min ji me sed. Ez zilam bi ber pez hatin silah ser erda. Axê. Îcar ana hinek henin feqîro hinek erdê wan 20 dorim, hinek henin 50 dorim. Yani gor ailete ailetan mezin bûne erd kêm bûne. Ana 2000 dorim bi gund giştî. Yani Emo Şahîn li koka we vedigerin Mûşê. Eh, Mûş. Û ji Mûşê? Em paş Mûşê teqrîben 60 kîlometre. Di orta Mûşê û Milazgir bû. Gundê me. Gundê we li wir. Eh, navî Adgon. Adgon 700 mal Adgon bû. Di ber. Niha têkiliyê we meselen niha hûn li em bêjin Rojavanê têkiliyê we bi gundê we wir hene bi eşîra we re. Eh. Ser hev du dirû tên. Em darin mervê me zarê bi apê me heq kişin Adana ne. Adana. Ana ê berê wan navî Hacı Silêman bû. Ez dibim apê bavî Heq. Ji Amûşeyê ev gund em bijin gundê Xezna bavê we tenê ava kir ya wan û Na wan jî. Xal û xwarzê hev. A ew jî. Tebdi. Bavê me navê Elî, Hec Elî jî dibêjin. Hec Mihemed û Silêman Cim'a û Mihemed Cim'a û Sam el Ebed û Mihemed el Ebed û Hesen Ebdirehîm û Ehmed Ebdirehîm. Evana her du bira ne axî û parekî. Heft bare. Ev gund ava kir, bor vekir û ajot. Ê baş e, saet xweş Hemo Şahî. Ya ehlen û sehlen. Em kêfxweş bû îro me te dî. Ya ehlen. Hatin gundê we xezna. Ya ehlen û sehlen. Belê ji xwe em li nava gund digerin, em rastî dayika hatin, rastî hîn nayên tenûrî li vê de lê dixin ka em ê stavekê li wan bikin, em wan nas bikin destpêkê. Merhaba. Ehla û sehla. Navê te bixêr? Navê min Hedlay. Tu çawa yî rehet î? Baş elhamdulillah bira tu sax bî. Belê dayika Hedla ji xwe tu nanê tenûrî niha lê dixî? Eh wele min nanê tenûrî berê me êsê lê lê dixist, me berê pîrê lê dixist. Belê. Eh û îja niha va îja em ê ê tenûrê lê dixin. Ê niha hûn her ro atû lê dixin yanê? Erê wele carna em nanê firnê tînin, carna em nanê tenûrê lê dixin hesebê nanê me yî. Hesebî ne. Eh. Hûn tenûra xwe bi çi germ dikin? Wela tenûra xwe em qirşê pambo. Hûn vî hawî germ. Eh, em vî hawî germ dikin. Elhamdulillah. Em vê de jî yek ji wa girika dibêje hildike ka em wê jî. Merhaba ji te re. Ehla sehla. Tu girika hildikî? Berê. Tu her roj nan lê dixî ya? Rok eh rok na. Rok na rok erê. Ê xwe teala musada we bike. Belê ji xwe niha hînê gera me nav gundê Xezna berdewam e. Ji xwe li gundê Xezna bi rastî Kurd û Ereb herdu bi hev re dijîn li gundê Xezna. Niha li cem min apekî me yê ji pêkhatiyê Ereb e ka em ê ji wî jî bipirsin em wî nas bikin destpêkê. Merhaba. Hela bîk. Ismek bilxêr. Hec İbrahim Abdurrahim min Qerît el Xezne. أهلا وسهلا عمو ابراهيم شلونك؟ والله بخير الحمد لله. شلون صحتك حجي؟ والله نحمد الله ونشكره. عمو حجي نريد نسألك ونفهم منك. تفضل. جيت الخزنة. نعم. يعني من جدادكم كان ساكنين هنا؟ نعم. يعني انت صرت بجرية خزنة. اني صرت بجرية الخزنة. واني وابو هالرجال ابويا وابوه كانوا اخوان. بله. يفلحون بهالجرية ويزرعون وكل شيء. بله. يعني اسم اسم جرية الخزنة من شنو جاية؟ والله القديمين سموها الخزنة، شنو هي القصة ما نعرف. يعني القصة وراء هالاسم هاي بيه قصة شيء؟ ما في قصة لا، بس سموها خزنة ما نعرف شنو هي القصة. ايوه. بالنسبة للعادات والتقاليد مثلا بجريدكم تغيرت بشيء ولا بدون مثل الدور الأولي؟ لا لا احنا ما تغير كل شيء عندنا. مثلا الأولي كان كل جرية بيها ربعة والزلم الجرية كلها تلمون و... ايه والله أولي كان عندنا المختار هذا عمنا صاحب الجامع. بلى. هو يعني 7 8 الحجاج الأولين نقعد عنده. إيه هو توفى راح انه بقينا هالشباب احنا هال اني وابو عارف و يعني حجينا يعني ربعه ما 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 در ما دور مثل لا لا ما ظل ربعه اول اذا ما كان بي عندنا ربعه مضبوطه يعني كل من يروح يتعلل عند جاره وعند صديقه وعند كذا. يعني على حسب لسه العادات تزورون بعضكم بين بعضكم باهل الجاريه مثل الاولي؟ نعم مثل اولي واحسن. يعطيك العافيه عمو حجي. يا هلا بك. الله يعطيك الصحه ان شاء الله. يا اهلا وسهلا. Belê ji xwe niha li kêleka min jî dayikek temen mezin e lê gelek tişt di bala wê de ne û gelek. Ew dibêje temenekî dirêj jî derbas kiriye. Em ê hinek tişta ji wê nas bikin, destpêkê em wê nas bikin. Merheba ji te re. Ehlen ser çavê. Navê te bi xêr yadê? Emşe. Dayika Emşe tu çawa yî? Elhamdulillah bera hûn sax bin elhamdulillah. Ê yadê ev tu ji ewil de li gundê Xezna bû ya mala bavê te berê li ku bûn? Mala bavê min berê li Qaqirê Qerequyê. Qerequyê. Qerequya Remaka. Qerequya Remaka giş merivê me, giş kirîvanê me. Belê. Cem hevdû mezin bûn. Belê. Ji hedê tu li vî gundî tizewicî? Ê li vir te hat mesela li gundê Xezna. Te çi dikir, we çi nedikir? Me çi dikir? Me av ji Zirganê dianî li kera. Ji Zirganê? Ji Zirganê. Me kerpîç li wir dibirî, me danî li vir xanî çêdikir. Yanî av li gundê we tune bû? Tune bû. Li Siwêrxê mala beg bîr kola. Belê. Û ji me re xertûma dişandin. Û îsal du sal me bîr li xezna kolayî. Her du ma sê ma li bîrekî. Belê te ji xwe zirganê meselen îja we meselen we cilê xwe çekê xwe. Giş giş giş. We dibir ser çemê zirganê. Giş. Û kerpîç jî we li wir dibirî we li vir xanî ava dikir. Erebe jî xwezî seyare hebe me bi ereba dikişand erebana. Belê. Û me tanî li vê der çêdikir. We li vê der ava dikir. Ya dê ew tiştê berê kevn gelek tên bala te em dixwazin hinek tişta ji te nas bikin. Tu çû koçerî kir koçerî. Wallah ez çûm çî? Ez çûm Wiyalî çî? Çi Ebdilezîzê? Wiyalî çî? Heya Xinêzîr. Belê. Li wê dera sê sala min koçerê dikir. Koçer. Û min bi deva diçûn. Hûn bi seyara çûn ya bi heywana diçûn? Hinek seyara wexta bû seyara û berê me bi deva diçûn. Bi deva? Bi deva. Koçer. Koçer bûn. Bi deva diçûn. Eşeta we li ser pez bû, ser heywana bû. Ser pez, ser heywana û elhemdulillah. Belê. Ya de li gorî te wê çaxê Êşeta wê çaxê xweş bû niha xweş bû. Wallah wê çaxê millet xweş bû. Me pevr dixwar. Wallah mala bavê min çar mal di bin konekî de. Çar malbat di bin konekî de eyşîn. Erê wallah mala kirîbê min mala emmo bi sehet Şêx Mûsa. Belê. Mala bavê wî li Tilkember. Ew Hecî Zeynî û em û û Rehîla em çar mal me rêz dikir xwarina xwe. Dewar hela dewar bê xwarina min baş min bîr çêdikir hineka belqur çêdikir hineka kundir çêdikir. Dewar hela bê şîva kê xweş e. Em diçûn her yek kevçik dixwar û em diçûn. Berê em Ya dê te Berê tevin hebû te tevin çêkirin? Eh, tevin me hinek bi kerkêt çêdikirin û hinek bi qoçelê qezara qoçel me hewal dikir û hinek bi kerkît. Kerkît. Şiqlê kurmanca bi kerkît. Û em ereba qoçelê qezala. Bêtir ew tevnê we ji we çi çêdikirin ji Pez te ji bizin e û ê kuleka te û firda û rewaga û me hiriya pez dirêst te çî dirêst û ba dida û me dikir tev. Dikir tev. Bêtir ev karê we jina ev bû tevin û rêstina a teşiyê bû. Û dikilan û rûn dihilandin û her tişt. Her kar dikir. Diçûn qurşa piştî piştêk danî wek ev keymû. Belê. Piştiyê ê pûş ê qirşa. Ê pûş ê kember ê qernûb ê agûlê ê giş bite. Ê hewşên. Dê inşallah ya dê Xwedê Teala sihetê bite dê terhet be. Xwedê dînê me Xwedê ji te razî be. مرحبا. اهلا وسهلا. ممكن اتعرف عليك؟ محمد حسن كالو. عم محمد شلونك؟ تمام والحمد شلون لله. صحتك؟ والله بخير تمام طيبة. عم محمد نريد نسال بالنسبه مشان جريه الخزنه. نعم. انتم من اول ساكنين بهالجريه ولا بهالتالي جيتوا على الجريه؟ لا احنا من زمان هنا. تجي على بالك يعني جيتوا على جريه. والله انا يا ابوك كان جدادك هنا. جانا ابانا وجدادنا من قديما هنا، قديما. قديما هنا. إيه. على هز بالنسبة للجاريه كم عشيره بيها تقريبا؟ فخذ كيكيه تشيشيه. تشيشية إيه. محسوبة مثلا زرقان هاي لحد التلتمر وهاي هاي. رادة كلها تعتبر تشيشية لان كنا هدفنا واحد. بلى. بالنسبة للجاريه يعني تجي على جريتكم عيشتكم على شنو كانت تعيشون بها؟ والله الحجو الاولي. الاولين كانوا يسوون زراعة عزي واللي عنده غنم وهاي، ونشتغل بالقطن مع القطن وهاي. الحز بالنسبة للزراعة تشتغلون بالزراعة؟ نشتغل بالزراعة سقي هنا. الحز سقي ولا عدي زراعتكم؟ لا سقي. سقي اكثرها سقي، ما بي قليل من 1984 سويناها سقي. المنطقتكم صارت سقي؟ كلها سقي هنا. ولحد الان سقي. وحد الان نسقي ونفلح ونسوي. بالنسبة للقطن تسوون القطن ولا ما تسوون؟ والله اول كان نسوي كثير قطن، بس هسه من غير 3 سمده وما اسمده صار خفيف القطن، نسوي حنطة اكثر شيء مثلا حدث، نسوي جلمبان هيك نسوي، وقطن نسوي قليل، نسوي مثلا خضرة بستان ما بستان. خيار بندورة. يعني إيه نسوي. اكثر شيء انتاجكم هين شنو تستفيدون منها بالنسبة للزراعة شنو يعني اكثر؟ والله اكثر شيء نستفيد من الحنطة والخضره، الخضرة زادت زينة اللي واحد تسويها. مثلا بندورة، باذنجان، فليفله، والقطن نسوي هسه من العام جاي قمنا نسوي بس بسيط، مو يعني قمنا اول باول قمنا نكسر القطن. إيه. اللي عنده قاع قام يسوي قطن، قام القطن مشان يجذر القاع، ونسوي بندورة، نسوي خيار، واكثر شيء حنطة، إيه، وعدس، نسوي هاي زراعتنا الموجودة عندنا. يعطيك العافية عم حجي. يا اهلا وسهلا. مرحبا. اهلا وسهلا. متناسب كل مامۆستا ڕۆژبیر. رجبير تشاوي. صعب. رجبير مالا بابيت الفريات الفر زوجي. نا ولا الفر زوجي. كوبو مالا بابيت. الام عظام. معدام. تل جندي خزنة زوجي. بلي انا تبخوا تل جندي خزنة ما مستتيش. تشاور وشا ما مستتي تشاوي زماني كردي البيدا تشاوي. براستي يعني زبينم يعني ايه غير يا عربي خوازم بعلم كردي. خوازم بعلم. خوازم. خوازم ناس. خوش ساعات خوش. كيف خوش بو؟ يوم ايش كيف خوش بو؟ بله شخوان ام لاوا گوندی خزنات گرن مدی سه دایک لور کامه وان ناس بکن شخو دایک ما جلو برگوان ای عربانه ای دایکی عربانه ام وان. مرحبا. ميت مرحبا. شلونكم؟ والله الحمد لله. شو اسمك؟ بخير. اسمي أمينة حمدة وكالو. اهلا وسهلا بك. بلمهلي. انت من سكان الخزنة ولا تجوزتي إيه من هنا؟ السكان ومجوزه هنا. اهل بعض. يعني إيه متجوزين هنا من الجريه وتجوزنا هنا. ايوه. خذينا ولد عمنا. خذيت ولد عمك. ايه. يعطيكم العافية. الله يعافيك ويرحم والديك. يا هلا بك. بلجي هنا من لافا كنت خزنا نبرستي اللي ام بر بداوية برنامج خود هاتن كنت خزنا ام لافا جريان برستي شخو كنت خزنا گوندێکی دیرۆکا خودێ ئاوابوونا گوندی vê xezna avabûna wê dê Kurd û Ereba bi hev re ev gund ava kirine. Kurd jî lê hene, Ereb jî lê hene, ji hev zewicîne, bûn û xal û xwarziyê hevdû, jin dane hevdû, bi hev re jiyan dikin. Kurd Erebê wê eynî tu ferq û cudayî di navbana wan de tune yî, tu pirsgirêk jî heta roja îro li gundê xezna di navbana Ereba û Kurda derneketî. Gundekî bi hev re jiyan kirine, bi hev re jiyana wan berdewam be heya niha roja îro jî gundekî hevbeş. Yanî bi kurdê xwe bi erebê xwe. Ji xwe ev gundê Xezna jî li herêma Kîkan em bêjin tê naskirin girêdayî Zirganê yî. Heta berê ava xwe ji Zirganê tanîn. Av li gundê Xezna berê tune bû bi rastî. Diçûn Zirganê cilê xwe, çekê xwe ser çemê Zirganê dişiştin û vedigeriyan gundê xwe. Kerpîçê li gundê li ser Zirganê dibirîn û tanîn li vir xanî pê ava dikirin. Gundekî wirê gundê Xezna dema vê derê de av lê çêbûyî, abûyî avî niha hemû jiyana wan, debara wan li ser zeraetê yî û zeraeta wan jî bi giştî av ye. Ji xwe em derdorî gund geriyan, gundê wan gundekî avî ye, bîrê behrî lê hene, gundê av lê heyî. Yanî jiyana xwe razî ne, gundekî xweş e. Li vir jî em gaşin dawiya xeleka xwe îro li gundê Xezna heta gundekî de heta xelekek din ê bimîne di nava xêr û xweşiyê de.